En una noche en la que la niebla se deslizaba por las orillas del río, la figura de una mujer emergía entre la penumbra de los sauces. La leyenda contaba que ella era la Llorona, un espíritu trágico que había vagado por siglos y fronteras, dejando a su paso un rastro de dolor y desconcierto. En cada cultura, su historia se adaptaba y mutaba, pero siempre conservaba ese aura inquietante que hacía estremecer a quien osara adentrarse en su territorio. Cuentan los ancianos de un pequeño pueblo ribereño que, en una época olvidada, una mujer de mirada profunda y voz entrecortada perdió a sus hijos en un instante de desesperación. La culpa y la pena la consumieron hasta transformarla en algo más que humana, en un espectro condenado a buscar sin cesar aquello que le había sido arrebatado. Así, bajo la luz de la luna, se decía que su lamento recorría los caminos polvorientos, envolviendo el aire en una tristeza palpable que parecía susurrar secretos prohibidos. A lo largo de los años, viajeros y lugareños habían sido testigos de su aparición en los momentos más insólitos. Una anciana, conocida por su sabiduría, relataba que al pasar cerca del río al anochecer, escuchó el llanto desgarrador de una mujer que parecía invocar a los que se habían perdido en el abismo de su pena. Los sonidos, impregnados de un sufrimiento insondable, parecían trasladar a los oyentes a un pasado lleno de sombras y tragedia. Nadie sabía con certeza si era la manifestación de una culpa ancestral o la condena de una vida marcada por el dolor, pero la certeza era que su presencia alteraba la calma de la noche. En ciudades lejanas, la figura de la Llorona se mezclaba con otros mitos y leyendas. Se decía que en tierras fronterizas, donde convergían culturas dispares, su llanto se entrelazaba con las tradiciones locales. Algunos afirmaban haberla visto deambulando por antiguos caminos empedrados, mientras otros aseguraban haber percibido su silueta al reflejarse en las aguas de lagunas olvidadas. El misterio radicaba en la universalidad de su pena, un dolor que trascendía idiomas y costumbres, convirtiéndose en un símbolo de pérdida y redención a la vez. Una noche, en una villa enclavada entre montañas, un joven curioso decidió seguir el eco de aquel llanto. Armado con una linterna y un deseo ardiente de desentrañar la verdad, recorrió senderos poco transitados hasta llegar a un puente de piedra que cruzaba un caudaloso arroyo. Allí, el murmullo del agua se mezclaba con un sollozo sutil y casi imperceptible, un sonido que parecía surgir de las profundidades de la memoria. El joven sintió un escalofrío recorrer su espalda y, a pesar de la inquietud, se adentró en la oscuridad, guiado por la esperanza de encontrar respuestas. Mientras avanzaba, los árboles se mecían de forma irregular y las sombras danzaban al compás de la brisa nocturna. La atmósfera se volvió opresiva, casi tangible, y el ambiente parecía cobrar vida propia. Cada paso revelaba vestigios de una historia olvidada, como si el terreno mismo guardara el eco de antiguas tragedias. Finalmente, en una pequeña explanada iluminada únicamente por la luz mortecina de la luna, la figura de una mujer se materializó lentamente entre la bruma. Su vestido, desgastado y raído, parecía flotar sin ser tocado por el viento, y sus ojos, profundos y llenos de melancolía, se encontraron con los del joven, congelándolo en el tiempo. El silencio se apoderó del lugar. No hubo palabras, solo un intercambio silencioso entre el mortal y lo sobrenatural. En ese instante, el joven comprendió que había encontrado a la Llorona, la manifestación de un dolor ancestral que ni siquiera el paso del tiempo había logrado disipar. La presencia de aquella entidad parecía convocar recuerdos olvidados, heridas que se abrían en la penumbra, revelando historias de amores perdidos y tragedias inenarrables. La figura se desplazó lentamente, como si cada movimiento fuese un eco de una historia no contada, y en su caminar se percibía la fragilidad de un alma condenada a vagar sin descanso. En los días siguientes, el joven se obsesionó con la idea de comprender el origen de aquella presencia. Investigó en viejos manuscritos y habló con los más sabios del pueblo, quienes le contaron fragmentos de una leyenda que había sobrevivido a lo largo de los siglos. Según esas crónicas, la mujer había sido una madre desesperada que, en un arrebato de ira y desesperación, había tomado decisiones que la condenaron a un destino irremediable. Su lamento, repetido una y otra vez, era el reflejo de una culpa tan intensa que se negaba a ser olvidada. Con el tiempo, su historia se mezcló con las tradiciones de diversas culturas, adoptando nuevos matices y significados.
pero siempre conservando ese aire inquietante que la convertía en una presencia ineludible en las noches solitarias. Cada relato, a pesar de sus diferencias, coincidía en un punto: la leyenda de La Llorona era un recordatorio del precio del dolor y de cómo el sufrimiento puede transformar a una persona en algo irreconocible. La figura, imbuida de una tristeza casi palpable, recorría las fronteras, adaptándose a los relatos de cada comunidad, pero siempre dejando una estela de inquietud y preguntas sin respuesta. ¿Era ella simplemente una manifestación del dolor humano, o algo más, una advertencia sobre la fragilidad de la existencia? La respuesta se perdía en la penumbra de la historia, dejando a cada oyente con la tarea de interpretar el misterio a su manera. Con el tiempo, el relato se convirtió en un legado, una advertencia y un consuelo para aquellos que se atrevieran a adentrarse en los rincones oscuros del alma humana. La Llorona, en su caminar silencioso, continuaba siendo un enigma, una figura que, pese a las innumerables versiones y reinterpretaciones, seguía siendo el espejo de un sufrimiento universal que nadie podía eludir. Y así, entre susurros y sombras, el mito perduraba, recordando a todos que hay historias que, más allá de los límites del tiempo y del espacio, resuenan en lo más profundo del ser. Aún hoy, en noches en las que la luna se oculta tras densas nubes, se escucha el eco de aquel lamento en las riberas de los ríos y en los caminos olvidados por la modernidad. La Llorona sigue siendo un misterio que trasciende fronteras y culturas, una historia de amor y pérdida que, a pesar de ser narrada de múltiples formas, continúa siendo una advertencia silenciosa sobre la complejidad del alma humana.